ba pangi kachina Kristo beto zola banda lukutakani ya beto ya bubu ya lundi 15 août 2022 na nkumbu ya Yesu Kristo. Bika lemvo peki yenge ya mfumu ya beto Yesu kuvwanda na beno nyonso. Poussez des cris de joie en l'honneur de l'Éternel, habitant de toute la terre. Servez l'Éternel avec joie. Venez avec allégresse en sa présence. Sachez que l'Éternel est Dieu, celui qui nous a fait et nous lui appartenons. Nous sommes son peuple, le troupeau dont il est le berger. Amen. Ba pangi kachina Kristo betukena kujimba nzimbu yina ya 120 kibuku kaka mosi ya ntete na mvutukila ya yanji na refrain. Sebwa busi twayangalala yesi tuto maimbila tuto makembelanga nzambi enkumbu anjizitisa tuvana nzitusu kwa nzambye kwaseto mukayengele yenge kyandivava ntoto Ika kya yana mubabo tuvana nzitusu kwa nzambye kwaseto mukayengele kekyandivava ntoto Ika kya yana mubabo betu kesambila geke nzambi ya moyo, nzambi ya lemvo, nzambi ya mbote na ya zola inamefwana kana kutambula nkembo nzitu suna masika ya mwana ya muntu nina yina na tangu yai tata nzambi betu kina zangula nkumbu yange betu kina vutu dirange matondo betu kina zitisa nge samuna nene yange samuna mbote yange samuna zola yange samuna lemvo yange otata matondo samuna pipa nyonso matondo samuna suka yange mepesa beto matondo pe samuna tangu yange mepesa beto na kuvwanda kintwadi nange na ntadisi yange kintwadi nange mekintwadi pena balongo ya kaka tata samu na kuzitisa ngena mantwali yange bika Yesu Kristo nge yala tangu ya ibitukina zola lutisa na ntadisi yange na kintwadi ya balongo kasinge zaba pe beto yina betu kina finama nange betu kia kulunga ve njatulu mabanza betu banzonzo lo tangu mingi betu kina nyongisa nge betu kina nyongisa pe pangi ya beto lemvo kila beto tata menga Yesu Kristo kuza sukula beto nange yala lo kutukulu ya imbatu kulitisuka na nkumbu ya Yesu betu melomba. Amen. Ba pangi kachina Kristo mchindu betume tanga na mfungudula lukutakani ya chibeto yangalala na ntadisi ya tata nzambi samu chibeto ke dikanda ya tata nzambi mameme ya Yesu Kristo na yandi mosi Yesu ni mvungi ya beto il est notre berger na yina beto fata kujangalala na ntadisi ya yandi na ntadisi ya mvungi ya beto na ntadisi ya nzambi ya beto ya tata ya beto bika na mambu yai ngekwiza na kiyenge ya mfumu na vwande ya kujangalala atange mevumbuka na biadi atange mvumbuka na mambu mejangalala na ntadisi ya tata nzambi samuti solution yange keni na maboko ya yandi ne solution yange kena maboko ya mvungi yange Yesu Kristo na yandi kina kujamba nge na suka yai na kuzonza na nge chikwiza na munu na bizitu yange na biadi yange na muke kupesa nge repos. Alors nge vwanda déjà kujangalala samuti le maître des solutions te reçoit ce matin dans sa présence bika nge kwiza na kiyenge mfumu kisika ina nge ikele insi ina nge ikele nge kina landa beto kwiza na kiyenge mfumu nzambi jambange matondo betu kisambila diaka tekila betu kota na mambo ya nzambi tata matondo samuna lemvo yange chibika nge Yesu Kristo kwiza kubika banchima betu na kuwange
nge Yesu Kristo kwiza fuluza betu na mpeve ya longo ijina ke dingi misa bazando manchiba mbeto na ijina ke zonza yadi musi kacha di bundu yenge kwiza zonza betu zola kuwange zonza betu zola kuwange zonza betu zola kuwange na nkumbu ya Yesu Kristo. Amen. Bapangi kacha na Kristo mambo yina betu na tanga samu na Boubouya lundi ya kele Juge le chapitre 5 les versets 1 à 15. Juge 5 1 à 15 bika betu tanga ya na nkumbu ya mfumu ya betu Yesu Kristo. Ce jour-là, Déborah chanta le cantique que voici avec Barak, fils d'Abinoam. Des chefs se sont mis à la tête du peuple en Israël, et le peuple s'est montré prêt à combattre. Bénissez-en l'Éternel, bénissez-en l'Éternel, le roi. Écoutez, prince, prêtez l'oreille, je chanterai. Oui, je chanterai en l'honneur de l'Éternel. Je chanterai en l'honneur de l'Éternel, le Dieu d'Israël. Éternel, quand tu es sorti de Séhir, quand tu t'es avancé, venant des champs d'Édom, la terre a tremblé, le ciel a ruisselé, les nuages ont déversé leur eau. Les montagnes se sont liquéfiées devant l'Éternel. Le Sinaï a tremblé devant l'Éternel, le Dieu d'Israël. À l'époque de Shamgar, fils d'Anat, à l'époque de Jaël, les routes étaient abandonnées et ceux qui voyageaient prenaient des chemins détournés. Les chefs étaient sans force en Israël, sans force quand je me suis levé, moi, Déborah. Quand je me suis levé comme une mère en Israël, le peuple avait choisi de nouveaux dieux. Alors la guerre était aux portes. On ne voyait ni bouclier, ni lance pour 40 000 hommes en Israël. Mon cœur est avec les chefs d'Israël, avec ceux du peuple qui se sont montrés prêts à combattre. Bénissez l'Éternel, vous qui montez de blanches ânesses, vous qui avez pour siège des tapis et vous qui marchez sur les routes, chantez. Que de leur voix du milieu des abreuvoirs, les porteurs d'eau célèbrent les bienfaits de l'Éternel, les bienfaits de son chef en Israël. Alors le peuple de l'Éternel est descendu vers les portes. Réveille-toi, réveille-toi, Déborah, réveille-toi, réveille-toi. Dis un cantique, lève-toi, Barak, amène des prisonniers fils d'Abinoam. Alors un reste du peuple a triomphé des puissants. L'Éternel m'a donné la victoire sur les héros. D'Éphraïm sont arrivés les habitants d'Amalek. À ta suite a marché Benjamin comme membre de ta troupe. De Makir sont venus des chefs et de Zabulon des commandants. L'Éternel, les princes d'Issachar ont accompagné Déborah et Issachar, ses commandants, et Issachar, commandant. Les princes, les princes d'Issachar ont accompagné Déborah et Issachar a suivi Barak. Il a été envoyé sur ses pas dans la vallée. Mais après des ruisseaux de Ruben, grandes ont été les délibérations du cœur. Amen. Bapangi kati na Kristo yake nzimbu yayi mekujimbulwa na kento yayi bamebokila Deborah to Debola e mambu ya nzambi to ngudia jambu yina betume banda na lundi na semaine yayi ni revenir à une manière de chanter qui plaît à Dieu et qui déclenche sa puissance. Kodzonga na lolenge ya eyembeli oyo esepelisaka Nzambe pe ekitisaka nguya na ye.
kuvutuka na ngimbudulu yina ke yangijikaka nzambi pe ke kulumunaka lulendo na yanji. Revenir à une manière de chanter qui plaît à Dieu. Revenir, ça veut dire yake kuvutuka. Kuvutuka na mchindu ya kuyimba yina lenda kembi sa tata nzambi. Kuvutuka na mchindu ya kuyimbila yina lenda pe kulumuna lulendo ya tata nzambi na kati ya beto na nzila ya bangimbudulu. O bapangi kati na Kristo. Kuvutuka, ça veut dire que yale na vwanda tangu yina beto me déraper peut-être na bangimudulu ya beto lenda zimba na signification to nkinzi ya ngimudulu yina lenda yangidika nchima ya tata nzambi. Tangu yina Israel vwandaka kujimba tangu ya kaka tata nzambi zonza na bao yani mezonza na esa ya zonza na bao bakatula na ntendisi ya munu bangimbudulu ya bao sabake na kujimbidila munu kaka na bikoba mebachima ya bao ke tama na munu loba na bango balongola banzembo na bango liboso na ngai po ete bazoli yembela ngai kaka na bambebo na bango kasi mitema na bango ezali mosika na ngai nzambe. Et nous savons que yina betu ke na kujimbidila tata nzambi. Si betu bachima ya beto kena yandve, si bizingue beto kena yandve, ça veut dire que yina betu kena zonza, oh tu es notre Dieu, ngeke mfumu ya beto, ngeke nzambi ya beto, betu kena kusemoke na tata nzambi. Et voilà pourquoi ya mezonza Esaïe que dis-leur katu na banzibu yina na ntadisa munu, parce que yaki kaka luvunu kaka na zulu bake na zonza yao, mais au fond ils ne sont pas avec moi. Bapangi kati na Kristo yake kisielo mosi yina chaque fois na programme betke tout la animation yandi zonzaka non di bundu ya nzambi ni animation ve tangu yina betke na kujimba na kati ya tukutakani ya beto bangimudulu ya beto yake animation ve ça me peut-être dans le but de gayer les gens qui sont là, de les réveiller et tout ça, mais ya vwanda ngibudulu ya beto ya fona kuvwanda jambu yina ke kukembisa tata nzambi, jambu yina kena kujangidika tata nzambi. Donc nos cantiques sont une louange et une adoration en l'honneur de l'Éternel. Banzimbu ya beto fona kuvwanda masika betu kena kumvutula na tata nzambi, nkembo betu kena kupesa na tata nzambi yake kaka ve kujimbila samu na kujangalala kujimbila samu ni jina pe betu kena tela bubu yayo comme tangu ya kaka batangu mingi betu metela chibo betu fana kujimbila ngekela kutela memo banzimbu yina social kaka ya vwanda mwa mchindu mélodie yina ke na nata betu na kuningana. Alors même si contenu yake ya kiadi betu kina kuningana, même si contenu yake kila libo kila ngaze tata nzambi no betu kina kuningana kaka kidi parce que betu kena ku bakula contenu ya banzimbu ya betu ve na jina pe betu kina kujimbila atake betu kina kuzitisa tata nzambi tangu ya kaka na badebu ya bakultu ya beto yina betu fana kuvutula matondo na kuzangula kumbe tata nzambi betu lina kwenda baka pe temi ya kaka le sociale kaka betu ningana no bien aimé muchindu yina ve yina baki na kuzonza kujimbidila tata nzambi kuvutula matondo na kuzangula nkumbe ya tata nzambi betu fana kuzitisa réellement tata nzambi kujwa ba nzimbu yina kena kuzangula kumbe ya tata nzambi kena kuvutulila yani matondo samuti diambu na tangu ya yandi nzimbu na nzimbu yake na circonstance ya yandi na pe betu metala tangu yina betu kena kujimbila même si betu kena uzitisa tata nzambi betu lenda pona betu lenda baka banzimbu ya betu lenda kena zisika tata nzambi mejina betu kena kujimbila samu na kusika tata nzambi que Seigneur betu zola nge betu kena zangula nge mais est-ce
que munu mosi muke tete ya na kintwadi na tata nzambi si tata yina mezola beto nzambi ya beto zola yandi na beto kina reconnaître vraiment kinchinu ya yandi beto kina reconnaître kuzangama ya yandi beto kina reconnaître bimangu na levo ya yandi na beto kina zonza na yandi chi ngeke nzambi ya beto. Ça veut dire que ngeke jata pena kukivubi ya tata nzambi okotosa ye okotosa mokano na ye ngeke jirika wa mambo. Donc louange ntete yina kizitisaka tata nzambi ni yina veke na kubasika tete na bikoba ya beto meni nzutu ya beto kizingu ya beto muchindi ya beto kujachila. C'est la première louange bien-aimée. Mais si betu kina kutumama na tata nzambi ve memba jina kina tala kizingo betu zaba chiyaye yandi yake kwa Kristo baka na kuseka beme mkumbu ya tata nzambi samuna munu samuna nge aprengi kitelama na kuzitisa tata nzambi betu kina kutonda ngenge nzambi ya beto tambula masika ya beto non yamekuma moquerie. Ça devient de la moquerie. Betu kina kuseka tata nzambi yandi na jangalala na banzimbu inave ni yandi na yawu ina mezonza chaaba izonza na jikane isa ili bakatuka kuna bakatula banzimbu ya bao parce que ça devient une moquerie. Est-ce que ngepe na bangimbudulu yange ngele ndavanda choriste ngele ndavanda nkwadi bundu même si ngeke na dikabu ve metangu mingi kila kujimbilila tata nzambi. Quel est le but yina ngeke na kuzola kwa tendre na bangimbudulu yange? Est-ce que yake na kujangidika tata nzambi parce que yakaka yina betke si kaka nkumbe tata nzambi yake kaka mchindu flatterie sa mchi yandi sadisa nge yandi sadisa munu na mamambo yina kana kwamisa afo muzonza na yandi tata nzambi afo so yayi betke na jimbila. Mais est-ce que ta vie d'abord yake louange na tata nzambi? Est-ce que kizingu yange kena kupesa nkembo na tata nzambi? Louange kaka kwa kudeborame kujimbila yandi mesasula njinga yandi il a élevé sa voix, elle a élevé sa voix, elle a délié sa langue, elle a chanté pour l'Éternel. Oui, c'est vrai. Yandi me jimbila, mais louange kaka parfois ngekina kujimbila peve tu es là, mais ntima yangekina kujimbila, ntima yangekina kujimbila. Muchindo nzimu betu ke yimbaka tima amiyimbilanga kese kingilumbuki mwela amisika fumu kama nzimu ya muchindo ina tima ya munu kena kujimbila. Bien-aimé dans le Seigneur, est-ce que ngepe tima yangeke jimbilaka? Est-ce que kizingu yangeke jimbilaka na kusika tata nzambi? Est-ce que bansadulu yange mbelo yange kizingu yange majindo yange kijimbilaka? Parfois même si bikoba yange kena kufunguka ve nzinga kena kubakisika ve, mais est-ce que du fond de toi est-ce que ta vie chante en l'honneur de l'Éternel? Est-ce que ton comportement chante en l'honneur de l'Éternel? Ah, tata nzambi sadisa beto na betu metala muntu yai Debora meku jimbila nzimbu yai samuti yandi kento yai mivwanda mbikudi na juge na Israel. Na tata nzambi meku pesa bao nunguno na ntadisa mitantu ya bao inavwandi kuza mena se bao enzambi meku sadila bao samuna yandi samuna nata nunguno na Israeli ena manima ya nunguru ya bao yandi mejimbila na kuvutula matondo na tata nzambi nzimbu ina betuke jimbaka ni jaji yandi jimbilaka lusa kumuna yave bakuluntu beruke tanga na beruke bakula chini jina muke kujimbidila nzambi ya munu na muke kupesa yandi nzitusu pangi nzambi meisalilaka tete deja nge peut-être mimangu ya mingi. Mais est-ce que na yina yandi mesadila nge tata nzambi? Est-ce que ngeke jimbidilaka yandi samu na kuzangula kumbwa yandi to kumbu yina kezangu kaka ni yange musi parce que batangu mingi nzambi meijirikila betu mimangu ya nene
nzame yidikila betu ba mambo ya nene yina betu fuandi kudila yina betu mevwanda na nsisi yina betu mevwanda manyongo nzame yidikila nzame yidikila munu yani mepesa betu ba mvutu yani mesakumuna betu yani mesadisa betu yani mepesa ngilu nyakusu yani meyidikila nge ba mambo ya mingi yina nge fuandi lomba metangu ya kaka olieu na kuzangula nkumbu ya tata nzame nkumbu ina masiku zanguka ni ya munu musi ni ya nge musi ave yina mambo ya kuzwa munu musala kaka fosio nkumbu ya tata nzame betu mezimbana alors que beto fana kuzangula kaka nkumbu ya tata nzambe na ba exploit ya beto na ba succès ya beto na levo yina yani kina kunata na kizingu ya beto bantu bakula nene ya tata nzambi na nzila ya nge mekulakisa ba exploit ya nge ve sabu na munu mosi no tangu mingi ni beto mosi kena kukilakisa bika nzambi sakumuna beto na kuzaba kuvutula yandi matondo na kuzaba kuyimbidila yandi na kupesa tete ngimbudulu ya ntete ni kizingu ya munu ni kizingu ya nge na kuzaba pe wapi mchindo wa kuyimbidila yandi mchindo wa kufana kana bika tata nzambi sakumuna beto nyonso na sakumuna mambo yai amen papangi kacha na Kristo beto kesambila nzambi na mazulu matondo samuna mambo yange na diambu yai ya ngimbudulu o mingi betu mekatuka na kitezo kujimbidila ngina mchindu ina mefanakana na batu kuta kanya beto confusion kina kukota lemvo kila beto pesadisa beto na bizingu ya beto confusion kina kukota samuti yina betu kina sala somblo na kujimbidila nge baya kaka batangu nyonso banzimbu ke monke vena inwa me bambelu ya betu ke tama na nge na bajina zaba ngeve bakena kuseka kumbu ya nge olemvo kila tata nzambi sadisa beto na kupesa nzimbu ya ntete na nge mchindu masika ni kizingu ya beto kupesa nge nkayulu na nkembo na nzila kizingu ya beto pesadisa beto na kusungika bangimbudulu ya beto tata nzambi bamangu mingi kena kukota na bakulte na tukutakania beto yina kena nata beto kaka na distraction mesungi kadibundu yange sadisa beto na kupesa beto mambu yange na kuinspire beto na tangu yina beto kena kujimbila samu chibeto bakula chingimbudulu ke diambu ya nene yina ke nyakisaka memba mbevu na tukutakani yina ke kulumunaka lulendu yange yina ke jangidikaka chima yange sadisa beto tata nzambi samu chibeto yimbidila nge na muchindu yina ke mbisa nkumbu yange ke jangidika chima yange na yina ke kulumuna lulendu yange na kati ya tukutakani ya beto na kati ya bizingu ya beto na kati ya bayinzu ya beto na kati tata nzambi yaba mambu nyonso yina beto lenda yidika bika nkumbu yange kembuswa tata mana kusadisa pe bayange yai betu kina banda kilumbu yai bika kembo nzitu suna masika vwanda na nge tata nzambi na yina nge kena kunata mwana na mwana o yisu kilumbu yai pe betu zola pesa nge diaka mukayulu banzutu ya beto nyonso ina betu kena kujirika samu ya vwanda nkembo na masika etata betu kena jekodila nge muntu mosi samu ya ande vwanda na isi ya nkebolo ya nge bajina kina lemba na petete kujimbidila nge samu na biadi samu na manyongo na tangu yai pesa baba mvutu yina nge pesa aka na ba Deborah na Israel na kupesa ba utata nzambi mbombolo na ba solution na ba mambo yina kina kuamisa bao samu chi beto pe kujimbidila nge samu tata yai mama yai kina manyongo kina bijilu kutransforme bijilu yandi na louange samu na yina ngeke sala na yandi tata ba yina kena isi binanga muchindu bana ba menasa muchindu kizingu yai bika nge sadisa ba muchindu nge pesaka victoire na Israel na nzile ya Deborah
pesa pe victoire na babana yange na lulendo ya Yesu Kristo. Bika nkumbu yange kembo so tata nzambi na nyonso na nkumbu ya Yesu. Amen. Bapangi kachi na Kristo betu kina manisa lukutakani ya betu ya suka yai ni matondo tete na nzambi na matondo pena beno samu na patience ya beno nzambi vwanda na beno. Lusa kumuna yave bakuluntubu batekila kuntwala bantu ba isedeli ubana mamuluzolo kuntwala bantu ba iseleli ubana mamuluzolo luwa lumitinu ludimba lumajingizi monongina yimbila yinga gina yimbidila kwa yave ngina yimbidila yave dhambi ai saeli ngina yimbidila kwa yave ngina yimbidila yave dhambi ai saeli nzitusu tata matondo na nyonso kembo sona sikwa nana kintwade beto zola zonza ngeye mfumu eto yenzambi eto ufweni mutambula nkembo yenzitusu yelulendo kajinge wasema bya byonso no mujambo ja luzolo lwako byakala ye byasemwa. Amen. Bika beto tambulusa kumwa nzambi bika lemvo ya mfumu ya beto Yesu Kristo zola ya nzambi tata beto kintwadi ya mpevi ya longo kuvanda na kusikila kachi na beno nyonso na nkumbu ya Yesu Kristo. Amen. Bapangi betu memanisa kilokula beto kilumbu ya mbote na beno nyonso.